Welcome kayo manan nga buyak ka nagdengag kadagiti drama ama ng biyanang ken biag ti tao a drama. Ket salamat iti kanayo nakadayo. Kapadasan man nga rod ni Cubs at Barney sa napudno nagan tintay drama kasto iti konana. Dear manang biyanang, may saa kabalo kat adamay sa nga anak mi iti dayda asawak kat iso tinagbali na kadkadwak iti pimusayan. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Onya, nakadalos ka na nakaw. Uwan tatang, nalabak pa yun dagiti kurtina. Asayahan nga raw danak, tapno nadalos to'y balay. Asino nga min ayat ti ibagbagayo asa nga iliw? Secret nga ron pala nga nakaw. Ha? Nagadunga mo yo. Ay, Wayne, adto ti kwarta. Inka gumatang iti merienda kan na imas sa sidain. Tapno adda ipasango tayo iti sanga elita. O sige tatang. Kay masam tiyang lutaw sa laing. Tayo naksabtunan ninton madamdama tayo ibagbagak abisita. Adda kami na nakaw. Kadwak na espesyal asa nga elita. Ha? Naimbag nga oras mo, Saling. Kastamat. Saling nga nakaw, agmano ka ni Glory. Ni, aping agmano akan ko na. Ubing ngam siyak, agmano ak. Una, tayo so ti agbalin to amay kadwa nga inam. Anya! Nobiyak ni Glory anak ko. Sapay lang kumata, magustom ni Glory para kanyak. Sige. Ingkay manganan, tadapay papanak. Nay, papanam nga eh. Di tabalay daan timiling. Adamapan ko alaan. Barney Labs, di naksamot kayat di anak mo aparakan ka. Anya ko maita. Iso ayat yung mga sawa, sakmat. Labs, Di kagdanang labs. Taawan makalapod iti inayat ta. Ilaban ta ti ayan-ayat ta. Glory, my labs. Nay, apay nga agluluwa ka nga imay dito'y balay. Saling ka anakan. Auntie, ni tatang, nagisang puti ti babae, ijay balay. Anya, babae. Wan, asawaan na ka no. Anya, nay, kunak man no saanan ang mga asawa. Kastamat niya mo ko, ngam nagisang puti ti babae. Ingkay manungtan. Ingkay bagbagaan, auntie. Ay, anyang arod no talaga kayat na pa iti mga asawa. Awan mabalinta ka anakan. Basta ingkay bagbagaan. Pangasiyo, auntie. Nasakitin akam di anak mo kabagis. Gapo iti panangisangpet mo iti nubyam dito'y balayaw. Nabigla lang na jay. Ngampatsyak ang maawatan naktumot lang. Nagubing magayam tinubyam kabagis. Uy, kabagais. Kahit 18 na laang. Kalkalpas ti dibunay, di na panabulan. Anya, ay na, kasagsagpat na lagayam iti kinabalasang. Una, manmano ti kastoy kabagais. Senior citizen, makaasawa iti sweet 18. Ay, ala, sapay la ko mga rod, tadi na kanto panawan. Tani, nagubing unay mo ti pinilim nga asawaan. Di ka madanagan kabagais. Tamarik nakmag nga ayayatan nak ni Glory. Di naktupanawan da jay. Mga nain, saling. Nakaluton ni nanang mo Glory. Nanang nga. Di kay lagbay na mangibagay ti kasta. Legit, agpay sumat na nanang munton ni Glory. Ta ikasar ko ni Timabiit. Di kay lagbain. Laklakayan kayon ng mga sawa kayo iti nakaububing. Apay aya, di mo kayat ang mga sawaak. Apay, di mo kayat nga agragsakak. Kung kasanon no makiasawa kanto, ipanaw na kanto ti asawam ni Tibalay. O sinunto ay ti karkadwak no jak mga sawa. Saan kayo aparitan ang mga sawa manen? Basta saan kumamot nga ububing ng siyak ah. Awan mo't dakos na. No mabain ka ang mga awag itinanang, ayos lang mo. Uray awagam latan ay tinagan na. Hay, basta jak kayat deja para kada kayo. Sumapul kayo iti sa bali. Tay bakbakit mo't angam siyak, tipilyan nyo.
Ni Glory ti ay ayatag. Isulang ti asawaag. Awan inubingan kan linnakayan kan niya ayat. Basta gin inayat kami, period. Kasto'y tirumbang ka dagitoy. Dito'y tirumbang ayan da. Ah? Apay nga inwar mo matindag iti gamit ko, saling. Ay! Di nakman birbir nga san latan. Iniinaw na akngam si ka, Glory. Ha? Saan nagaputayin sangput na kanti amak diti balay kat kunamlan asino kamut na namang birbir nga sa kanyak. Apay nga rod nga inwar mo dagiti gamit ko, manang saling. Awan nga rod space di tao nag. Mabasaan no agtudo, manang. Sapay awan linong na dito irwar. No di mo kaya mabasa dagiti gamit mo, di yawid mo, ije balayo. Ha? Talaga, di na kaya ti anak mo ngagbalin nga asawa ang Barney Loves. Bayam takasaritak daw. No kasapulan nga untak, aramida. Isukat ti mapatpatulukan. Siyak ti boss, iti da iti abalay. Loves? Ala, dito'y kalang silid na mapanak man iti ayan na. Saling, sana nasaya at tikas na nga aramidam. Ala, yunag mo na gitenwar mo ang gamit ni Glory. Iti anya aga po. Sali-sali lang di tao nag. Nagadumo nga mintinala na gamit nan. Kunamulan kagawaan ti sangapulo a taon. Yag mo na kita kunak, di nakpagpungtutan. Dayta tin suro-suro dayja babae kada kayo. Manipod dimteng dayta babae di balay. Kanayon da kun nga ungtan. Di da pa'y kikanan iti kwartayo. Dayja babae di maranrano di pensyon nyo. Saan nakabasta agunget na awan rason? Napatpadagkit ti dayja babae ang siyak nga anak yo. Ang talawak langan. Anya, Ay na, saan akaanakan? Di ka agtalaw. Saan anasaya at day nga ibagbagam? Kun kunakla ang matkit di dayjanti. Tawan matla ang tamo kapapanan. Bareng kunak no sinaanan ni tatang dayja a Glory no ibagak tikas jay. Ngam saan matlap ta? Baybay am ngaminhun. Tagdenden natan. Agkasarda ka nun iti mabiit kuna ni tatang mo. Wen nga rod. Amok di pensyon ni tatang tikinayat dayja babae. Jackpot yun nga ayatan na. Saleng. Iso nga ipamuspusak man ti panagsina da. Jak ipalubos nga kasarda. Iso nga agbiro kak man iti bakit. Bakit nga? Bakit amang pikot kan ni tatang? Anya? Ay, nagloko kan siya ling. Tila'y bagbagamag. Di naktupay inaram ni tatang mo, idi ka ubingam mi pailan. Idan tulakit din na bakita kaon. Iso nga ron apikutan nyo, nana. Gargarien nyo no iso. Apay, di yu kayat ada kayon to ti mayranod iti pensyon na, no agasawa kayon ton. Tila'y bagbagamag nga ubing mag. Ay napasinsya ka na. Ngamjak baramid day ta. Iso nga ro na nagbakbakit ako na balasang. Tajak amot timang pick out. Kasta kati bagam kanya kon. Nagloko kan. Ay, sapay umadanin ti kasarda. Jak kayat nga kasarda nana. Ay na, di ka labaybay anjay amam. Mayat kit di atap na dan tukad-kadwana. Into nasawaan dakan. Jak makiasawa nana. Nga ta. Di mo may bagati kasta. Ta sana mapakpakadaan ti panangasawa. Ay, jak mo't paritan ang mga asawa ni tatang kuket, nana. Basta saan kumamot ajay 18 years old Anya mo day ngay. Ubing ngam siyak tagbali na may kadwa nga inak. Nagalas na kita ay. umay na karukudan no madamdama saling. Sa di ka pumampanaw, Ni, apero ko dandak. rukudan na ti size ti sikat mo. Kan amin nun, daiton dan tayo sa rin yung abay inton kasarmay. Anya, no kasta.
Talaga nga ikasar yun day dya babae, tatang? Katwan tanay, agdandan na kami. Abay kayon to intong kasarmay. Manjak, makaabay. Apay aya, kasta ka anak ko. Aklunam ka din ni Glory amay kadwa nga inam. Nasingpit mo't asawak. Awan mo't mading aramidin na ka. Nagubing nga ron unay para kada kayo. Kaslapo ko yun. Oray man. Awan bibiyang ko. Agin inayat kami nga ron. Nabatuluyan nyo ti kasar. Agtalawak. Anya, Sana ka mang rabrabak. Aramidit timbagak tatang. Iso ano diyo kayat nga agtalawak. Sinaan yun day dya babae. Sumimngutan sa leeng. Apay, di ka pa'y agawid ka anakan. Diyak kayat tagawid anti. Diyak kayat na makita ti panagrup-rupan dagi jay duay jay balay. Makapadurma nakit kitaan ti style da. Agasam, agsinsin naklot dakit din. Kat gagangay na tagin inayat da ka nga road. Sanda mga agbagay. Ay na, umadanin ti kasarda. Isu nga aklo namun ti amin. No talaga mula na patag ti amamkan ka, maawatam kumakanakan. Mangibabay ni tatang. Agasam mo day tangay. Itikas dya kalakay na. Ubinta sawaon na. Tilagbain. Awan mo't tinakababain dita. Awan mo't daldala pusan da sa bali a tao. Katsyak ngay adaldala pusan da. Tasyak ti mapapiktaran anti. Mala, baybay amon ti amam iti kayat na nga aramiden kunakmet. Suportaram latan iti kayat na nga aramiden. Tapakaragsakan na dayjay kaanakan. Nay, papa naman akaw. Nakabagkamay. Nagdakkel pa'y tabagmaw. Inakagsapol iti kakampik. Ha? Apay ayakas tati ibagbagaman akaw. Di nakadi pala maawatan. Kat nalpasan ti kasarmi ka ni Glory. Inak pala iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Tawan mo't dengdenggan nyo. Tilatan kay kayat yu tararamiden nyo. Ala, pasensya ka la kung mananak ko. Ay ayatek mo't ngamin ni Glory. Agin inayat kami. Di yu pa ikan iti importansya matiriknak. Sige, mapanakon. Papanam abandangay. Anya lugar. Aking balay. Basta, mamuan yung tumo lang. Sige, mapanakon. Awan manan ni saling dito'y balay, Labs. Wan nga ron. Malipod nalpas ti kasarta. Marmara po kawan na diyang anak ko. Makonkonsen siya akpay kit din no dadto Labs. Agrebrebel din samot siya anak mo gapo kanya. Adan nakam ni Saling. Amunan tinasaya at kan saan. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan mo't dengdenggan na. Labs. Agawid tulat taladya inton makaamiris, Labs. Patsik ang maawat na kantumot laeng amay kadwa nga inana. No kasta, saadan anagaw awid ni Salain kabagays. Saan nga rudan ka bagis? Makapadanag mo't na dya ka anakam. Di pa'y umawag mo no ag-text la kumamay. Ayan nakanungay. Diyak nga rudan mo ka bagis. Iso madana ka nak. Uno, aday ti balay dagiti gagayim na. Diyak mo ka bagis. Mala, bay ang tasyak tuman ti mang kontakken ko na. Uwan man ka bagis, mga asim. Ay, talaga nasakit tinakam na iti panangasawang manun kabagis. Iso akas jay ti jarjay anak mo. Uwan nga ron. Ang manyat mabalin ko ngay. Nangruna kat nalpasan ti kasarmi ka ni ipag mo. Di nakmat ngamin maawatan jay ka anakam. Kanayon kumangarod abagbagaan iti. Nga aklunan nanti amin. Ngam talagan saan nasakit tinakam na kabagis. Tiyanak ko ti umawag. Hello, Saling.
Naimbag man, timawag ka. Ayan mo, apay di ka mo't agawid ay. Agawid kami inton bigat, tatang. Ha? Agawid kayo? Ne, sino ti kadwam nga agawid ngay anak ka? Kadwak tinobyok, tatang, ni Maxwell. Ha? Nukasta? At dan nobyom? Sino nga dito ang Maxwell? Yam amok to kada kayo, tatang. Sige nga ron, urayag ti panagawid siya. Aday ta, nakaluto ako, Labs. Nasayaat mo't Labs, taon daw kanong dasaling kang tinobyo na. Nagamamuan da nga tangay itinobyo na. Jak amo mamuantan to no sumangpet da, Labs. Tatang, ada kamin. Adadan, Labs. Sige, agaukan Labs, tenaklo katang tiridam. Tatang, iso ti ibagbaga ka nobyok ni Maxwell. Agmano tatang? Tatang ko na ako na. Di tantumat latong pal na tatang. Iso ngayon kuyog kundi ti bala ni Maxwell. Tapag sasaritaan tayon ti kasarmi, tatang. Ewan tatang, ikasal ko ni sa lenta ay ayat ti anak mo. Agora ka, manutawan mo manong, kan lakay ka ka di abaraw ano balaw. 75 ti taon ka, tatang. Nabayagan abalo ak. Anya, sige, magantayo pa nga ron. Sa tayo ituloy tag sa sarita no madamdama. Apay nga'y saling. Laklakay mo't nga adayong umsak jay nubyam. Kanya kumangay. Laklakay kayon tupay nga ada yung ni Glory nga asawa yung. Ha? Di ka nalapdan idian ang asawa iti ubeng. Iso adidak mga rod pakibiyangan itatatang. Ay ayatag tinobyok. Apay, di ka madanagan anak ka. Sigurado ang masapa ka ang mabalaw. Lakhayan ni Maxwell. Mabiit ti apit na jayan. Ay kaawatag ano mabalo akadagos. Agpada kami lakan ni Glory ano bilang lang. Masapa kami ang mabalo. Talaklakay kayo mga dayong isaw. Ha? Saan ka kanya napilitan laeng anak kinobyo ti lakay anak ka? Kayat mo lang ti agibales kanyak. Saan, tatang? Basta'y ayatag tinobyok. Ay, jak mo nga ron maawatan ti bagik. No apay alakay ti nakainlabak. Iso nga ita, maawata ko ni Glory. No apay alakay ti nakaasawaan na. Gusto niya ibagbagada nga age doesn't matter, tatang. Nalpasan ti kasaryo ka ni Maxwell saling. Wen tatang, sapay la kumaa, maawat yun ni Maxwell amanugang. Ta inawat kumutan ta asawa yung. Wen awate ka untay sumot nga ron ti ay ayatem ako nam. Kay anyat plano yu ita, ta nalpasan ti kasaryo. Iawid na kakadin ni Maxwell iji balay da. Ay, awan balay da, tatang. Agab-abang dala ang iji ili. Ha? Da, kunam. O sino, nagiti kakaduan na. Dagi di anak na Makipagnanaad kan kwa na dagi di anak kan apo ko na. Kat ni Maxwell timang tultulong kadakwada. Awang mga min trabaho da. Anya. Apay, anyat trabaho ni Maxwell. Mekaniko, tata. Tatang, kaduak na anak kan apo ka. Ay, sumar kayo Maxwell. Nagadumot gayam tinggar garit yung kay May. Ay, wala, pinapanaw na kamay ni Jay pag-abangan may tatang. Dito kami nagnaid. Nagsaritaan, may butkid din ako ni Saleng, ti may papaniti na ita. Ni
Di saling paikit di atin ang ibaga. Adito yan balayaw ti pagnaidan may. Anya, sige ta, yung nagmipa iti kagawaan may tata. Salay, apay ngay, adito'y mo't balayan ti pagnaidan da Maxwell nga agama. Inkoyog na pa'y nagiti apo ko na. Wen atawang mga rod pag naagdanda. Pinapanaw da idan iti pagababangan da. Ayan yan. Apay diyo kaya tikada da dito'y balay? Ha? Pinagnaad yun to, pa'y tasawa yun dito'y. Di pag naagdak mo tasawak dito'y. Wen angam nagaduda mo't nga roda na kao. Di asawak nga rod lang ti mabali na pagkamangan da. Awang mo't sa bali amang tulong kadakwada. Anak kao. Di kay kumama agbalin nga unfair Anya kuman agkakabalay tayon. May sa tayo mo na pamilya. Oh, saling. Basta dito yan balay ti pag naadanda. At damot karbo nga kiti dahi ti abalay Iso adida kami kumamot papanawan, tatang. Anya. Awan naramidak no di tinangawat iti pamilya ti manugang ko. Nga may dagbaybayag, da kami langin iti asawak ti limasin, pimanaw kami iti balay mi. Kat kalpasan ti dua atawan, pimusay iti manugang ko, kat pimanaw metlaang dagiti anak na iti balay mi. Kat iti pimanaw da, nagsubli kami manan iti asawak iti balay mi, kat kadwami manan ti anak ko. Naklon mata na namin pinsan ti anak ko ti asawak, kat agkaalaan wano agkatsukaran da pa yan. Kat pasaray isudan taguy-kuyo garumwar no kasjay nga adda papananda. Alakastan, tugayem mo, Barney. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para ti script kaniti drama tugayem yo, Jenna Almoite. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello, gagayam na imbag nga oras tayo. Sakbay ti amin, wano sakbay ti drama. Nabara man paya kablaaw para kada kayo itinaragsak abaro at awan tayo amin nga awan labas. Sapay la kumatagtultuloy ti kinasalon at ken kinaragsak, ken adua bendisyon ti dumtang iti tunggal maysa. Manipod man nga rod ka ni Kabsat Flora sa napud no anagan tintay drama kasto iti konana. Dear Manang Biyanang, may papan kadananang kantatang ko ti kayat ko apay drama. Bakit kan lakaydan kat adon ti rikrik na anday ti bagbagida. Adon ti saksakitan da. Ngam ti kasuron ko, imbes nga agas ti gatangan da, saan tajay kat pagpapintas, kan pagpagwapo dati unan da. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Danuman, Flora. Mabit lang, nanang. Adoy, ala, uminom kayon. Inday pa check upin at tani nakaroon tauyak yun. Ay, check up. Gastos lang dayta. Kasano nga ron nga agimbag kayo nga, no di kag pa check up. Flora, mangipaburak to man iti oregano tayo suti lumag. May sa kayo mo. Agpada kayo nga umanuyag kininanang. Intay pa doktor, kuyogang kayo. Iyag mo ti pagpadoktor ka na siya akong timapan. Uray siyak. Itad mo ti pagpadoktor ko ta siyak timapan. Tanay, at dapay trabahom, Flora. Kabalan nyo ay nga uray da kayo latmapan? Uy, naitalaga ya. Napigsaak mat nga uray ado tirik-rik na. Uray siyak, makawayasak. Mala, agkuyog kay nga rodan ama pa nagpa-check up. Tapno dya ko naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza, Cardo. Mapan kan iti papanam, tamapanak meten iti papanak. Uy, susima. Ayan tayo kwartak ngay. Aday ta, ginudwak tinted ni Flora apagpa-check up ta. Adon sabat kan ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta.
Sa ismil jay inted na. Alang araw. Kahit anya nga oras sa malpas ka, ta agkuyog tamot lang nga agaway, tapno sana makadlaw jay anak ta. Agtek sakto, wano awagan kanto no dandani ak agawi dun. Sige nga raw. Kahit papanam nga rodan, bakit? Inakpay agpakukuken agpakulot. Sa aktumapan agpa-facial numalpas. Si Kangay. Inakpat agpaputis pa, kun agpamasahay. Nay, karto di kag bababae. Amangan no adda chicks mo ijay massage parlor. Tapay akanayon ka mapan ijay. Chicks nga ipagpagamat. Dapay lang mangayat kanyak ayak at lakayaan na kaon. Malakit na mapantan. Agsina ta dito yan. Awan trabaho mita, Flora. At dala kay, rumwara kon. Agkuyog ta nga rin. Tama panak mo itang itayang tinegosyo ta. Aywan. Di mat ko naman na nagpa-check up na ng kantata. Wan, nasapa darimwar. Binaon ko idama pa nagpa-check up, tanay umanuyok damatan. Di damat inala na kitay card day ti clinic. Anya, kaimbagak mga laan na dagijay. Ang mga no sa bali man na doktor, ti papananda. Sa bagay, ibagadan nalipatan da. Sana balit dama record da iji clinic ti Dr. Dan. Inton maminsan, kuyugam ida no kas di mapandag pa-check up. Tane, kasla saan damat nga agim-imbag. Ay, nairanama nga ron nga da trabaho klakay. Kuyugak to idan follow-up check-up damanan. Nakabaybayag kamutin. Itayak pa'y nga gururay dito'y paradaan. Naggapuam ayan. Napanak nagbiro kiti sapatos kaw. Kahit adda nagatang ma. Ada, wag-wag ngam original. Nalakapay. Usarag taw amapan makidaya inton bigat. Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Ta inununak pa'y tirupak. Kan gimatangak iti pagpapintas ko. Ala, agawid ta nga rodan kanay, malumag. Oh, ayan ti aga sa ginatang yung ay. Adda ijay bag ko. Oras siyak, at damot ijay bagkaw. Nagtumarak pa yun Kahit anyat ko na ti doktor kada kayo. Kahit agagas kami Tumaran mi kano dagiti agas may. Para uyok mo di inresita ng agas. Nan, kita akman ti aga. Ay, inakman pa'y agsiar. Anay, nagsakit mo tanti tiyan ka. Inak man nagdigaw ta ni, dagaang anak. Oh, ina, nagpunot. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis mo ni tatang. Ay, di magasda siguro iti parlo. Ay, tumanaul man ang dananang kantatang lakay. Kanayon damot nga agpa-doktor. Gamapay nga taadi damot laging bagan, bakit? Ay, huwag nga rod Kan awan nadlaw mo kada nanang kantatang. Apay, Kakulkulot ni nanang, kan kapukpukis manan ni tatang. Papukis a papukis, linawas nga agpapukis. Mabilbilang lang aro jibok dan, papukisan na pailaan. kabaybay ama. Anda siguro sobra itintad ko akwarta kadakwada. Ay na, ibagam ka ni nanang, ta saan pa lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabangsit ka agas na ikabkabil na itibok na. Agpaimpagpay Nantay naman kita nida. Ang mga nun nalipatan da tinagtumar iti agas da. Awanan naibusan tay agas ko. Uray siyak, naibusan, Flora. Anya, manulang aldawan nagtumar kayo na ibusan. Kati sumat latiin ta di doktor may. Wen, Flora. Ay, jak kayatin ti agagas. Nagpait, nagrigat at ilmunon. Kasla maisalat iti karabukob ko. Nagdadakkel nga agas. Uray siyak. Gusto na ikayo na natumarakaw. Nan, kita akman tabagyo. Nangikan iti agas yun nanang, tatang. Awanon, imbasura ko. Uray siyak, imbasurak mo tiyan.
Nanang, agreeing kayon, mangantayon, aldawan. Ni, naimas pa'y malaturog ni Nanang. Ni, anya dagiti, anda diti rabaw ti lamiseta da. One set mo ta beauty product. Adda sabon na, toner, pang night cream kan sunblock. Tay mo nalatak kan nangina branda itoy. No kasta? Agus usar ni Nanang iti kastoy? Ne, nangalaan da nga iti gatang da. Kat saan madimawat kanya? Nay, aldaw mo kaya mo. Nasayatan na ka rin kayo, Nanang. Da kayo ti agus usar ka dagito ya pagpapintas? Ha? Ay, uwan anak ko. Apay aya. Nagnina mo dagitoy. Uwan ngam epektibo mo. Kita tirupak. Kaririing ko pa'y laang ngam mayat lata tirupak. Natural beauty. Ah, Ado na yun ti sakit ko. Iso ang masapul nga agpapintasak iti husto, Flora. anya? Agpaagas kayo, Saan nga agpapintas? Ay na, uray agas ka nga agas. No talaga akadeng mo, awan mabali na nako. Anya? Diyak kaya't timatay alos siyang. Iso ang masapul nga agpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton matay ako. Naimbag nga orasyon, Nanang. Agmano ak. Kumusta kayon? Naimbag man tapi masyar ka ami anak ko. Ay na, kailiw ka na anak ko. Nay, agmay-may saka mo. Yan ti asawam, kandagiti anak mo nga ay. Jak inkuyog ida, tada klase da. Kanadamot trabaho di manugang nyo. Kumusta kayon? Ay na, nagsakit ti saka ka anak ko. Anya, apay? Simron sa mo ti arthritis ko anak ko. Awan ikaatang ko iti agas ko. Sige, taikan kayo iti igatang nyo iti agas yun, Nanang. Isungay mayak, taumay kayo ikan iti allowance yun. Ay na, agyaman na ka anak ko. Ay, ami anak ko. Ay, agyaman naktapi masyar ka. Ay na, nasakit ti matak. Nakapsutsan jay antiparak. Masapol ang masukatan, anak ko. Sige, taikan kayo mo't iti kwartayo, tatang. Tapno at daigatang nyo iti eyeglass nyo. When man tanay, kababain mo't ka ni Flora akamsat mo. No iso akanayon ti pagdawatan may. Kan kasla umimimot mo't tanjay kamsat mo. Anya? Wen, agpaiso timbaga ni tatang mo anak ko. Saanen akas ide, akanayon na kami nga ikan iti kwarta. Iso anay nayo naman ti itad mo kada kami anak ko. Ay na, ay unayin ayada ito'y amarikrik na hay. Ni, ape atap-tap payaan nyo taulo yo. Nakarupangat kayo mat. Nasakit taulo yo? Saan nga maulawak? Anya? Kapapanan nyo nga rod nga, ape nakarubat kayo. Wen tain na ko mga rodag pa-check up. Sarag tay intadje kabsat mo ako arta. Ala nga rod, kuyugan kayo, tawan trabaho kita. Ay alaman nga rod. Ala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Anay ka, ay ulay mo tan talimtag manan ti sakak. Nay, apa yan tatang? Limtag nga ron manan ti sakak, hulyaw. Agagas kayo Awan agas yun Kadagsaw kayo mo. Agas. Makaumadang-dang ka na itang agas. Kuyugan nakman kit di plaza. Mapan kayo iti doktor? Ay, di kayo pala nakigidan itay kadananang. Kinuyog ni Flora ni Nanang iti klinik. Basta kuyugan nak, tasabali mo ti papanak. Papanan nyo ngay. Sapay adda kumapapanak kita. Sige, idagas kayo niti papanan nyo. Tamakikuyog kayo ton kada Flora kan Nanang nga gawin. Nanang, anyat ko tayo ditoy. Saan mo tatay klinik ti doktor yu daytoy?
Wen, taagpa-facial Kan ipatrim ko tikiday ko tapi muskul manen. Ni, kunak man nagpa-check up kayo. Ay saan? Check up di nga. Ay makauma day ta check up. Allergic tilapayag ko day ta balikas. Ah, Isunto mo la matay da tao. Iso nga agpapintas tayo kiday. Bakit ako nanak ko? Umadanin ti apit ko. Iso nga agpapintasak. Agpaubi nga. Agpapudaw kanaminan. Padasag pa'y mati agbalin anapintas sakbay amatayak. Ay na, maminsantay lang agbyag dito'y lupong. Iso nga enjoyin tayo, anak ko. nanang. Diyak kayat nga uyawin dakto dagiti mang tanaw iti bangkay ko numatayak. Nagalasmet da ito anatayin, nukunadan to nga Anya? Nalakaya ti mauyaw. Isungag papintasak iti husto. Tapno presentable ti rupa, inton mailungunak. No kasta, saan ang nagpa-check up ni Nanang? Bakit? Saan? Napan ko nagpapintasan. Agungot-mot no ibagak nga agpa-check up. Ure ni Tatang, idindagas ko iti kunana apapanan na. Jimot dyan ang indagasakin ko na. Anya? Anyad ko ang nakanudjay ngay. Kat agjim Kuna nang agsaksakit ti saka na. kasla saan mo tan ngagpilpilay di simra kajay. Simran tamad. Aya? Kitam ka dito'y muscle ko susima. Di makil dan na Nay, ay wan. Pimandisal mo tundagita masal mo. No kasta, napan ka manen nagpadakkel iti masal. Wag, arigat no maliwayak da ita. Taag loy-loy ti kudil ko no jak minti na rin. Napanak mo't nagpa-facial. Kita umot to'y rupak anay. Nagkinay saan ka de. Uming impis mo tarupa maun. Katun ay aywan agayam. Dinumingo ti pa nagpa-facial ko. Kahit kumustan jay agsaksakit at salmaw. Ay, isolata nasakit lata. Kan pasaray maulawak. Ipankunsan at talaga. Oray siyak nga raw. Pasaray agulawak mutag. Oray ko man aggidan ta amatay tapno aggidan ta mut amay tabaw. Wan ko mga road. Kano agiddan ta amatay. Ti kayat ko, duwata nga agidda iti may salungon. Tay good for to ti alaan da alungon ta. Ada nga tayo good for to alungon bakat. Kat agparamid dan tuwa. Ipasadya ta. Ay, no apay mo't nga may namatay ti taawan niya. Wan nga rod ngam saan abalin Tinapatag kat gwapo ka. Kan napintasak no matay ta. Nanang, ayan nyo. Nanang, Nay, manangami. Si ka magayam. Wen Flora. Ni, nakaturog magayam ni Nanang dito'y silid na. Wen, naiturog na ti pa nagbuybuya na iti cellphone itay. Ay, una yun. Nagpintas mo ni Nanang ang nakaturugan. Ay na, kasta ti kayat na. Ure mat maturog masapul ka nung ag-makeup. Taamangan numatay abigla, kunana. Anya, nagpuskul ta lipstick na. Naglabasit ta bibig na kan pingping na. Agraman kalub ti mata na. Ren. Nakaritos pa'y Kan kita ang tabado na ni Ay na, kaslamot bado ti agninang tabadonan. Nagado asilap-silap na. Kan nakakwentas pa'y itinagdakkel. Nakarilupay Kan sing-sing. Kumpleto ta alahas na. Una yan, ultimo pan naturog da, i-make upan da. Kasta nga rod ti kaya na. Taamangan ka no saan na makariing. Kati kaya na napinta sa matay. Anyan, kat ni tatangay. Nakaturog mo lang dita sofa na Apay di mo nakita Nakakupyur mo lang. Ayun, jak napansin. Nakasikig mo ngamin, iso ajak nadlaw. Nakakurbata ang nakaturog kan nakapumada. Naka-foundation pa'y katarupa na
Nakabangbang lupay. Ay, una yan ngay. Agkabaw samot ten dagiti dadakkel ta kabagis. Ay, diyan mo Wan siguro Mangrugrugi siguro, ti pa nagkabaw da. Nakapsutak. Bumangon kayo, tamangan kayo, nanang. Inyo nagkundito iti kaninyo. Ada ka magayam, ame. Wala, taimbaga ni Flora, masakit kayo kinitatang. Ay, ipanminsan anak ko. Bumangon kayo, kitdit namangan kayo. Siyak ti mga sikaso kada kayo, tawan ti kabsat ko, na panagtrabaho. Ay, jak makapangaan. Natamnay ti panagraman ko. Ala man kit di ta make up kit ko. Lukatam ta iruar mo ti lipstick kan make up ka. Ha? Make up anak. Nalipatak ti nag-make up idirabi eh. Alaan, kan lipstick anak. Tamaulaw ka bumangon. Ay na, mangan kay kit din. Taag tumar kayo iti agas yo. Make up anak pay. Baybay am taagas-agas dita. Tulungan na. Maulawak. Ah, ni tatang. Ay, mabit na ang tayo nakitaan, nanang. Diyak kaya't ti mapanil sa ospital. No matayak lang. Maklon ko palubos akong to'y bagik amatay. No talaga akadeng kon anak ko. Tama pan tayo iji ospital. Saan anatang kanti ulo yo, tatang? Manang, apa yun? Ay na, nasaya at tadakan ading ko. Maululaw da nanang kantatang. Iso ako na, ipantalaangan ida iji ospital ading ko. Agkakanat mo't kanti sakit da nanang kantatang. Wen nga rod, iso ang masapol ang maasikaso daan na imbag. Di tapay la itulok arumor da iji balay. Wan pagsagay saan tapay la idaatan eh. Agpada tamot abisi no daduma manang. Wen, alaak ni tatang iji balay. Tasikamot ti mga sikaso kin ni nanang. Pinagsagay saan mi nga rod iti kabsat ko dagiti dadakkel mi. No dagiti hilig da ited milatta. Ngamkit di saan mi ida na pinalubusan arimwar. Tapno mabantayan mi ida anaimbag. Kat naayat una ti Diyos takalpasan ti panagagasda nagimbag damitlaeng. Kat kanayon mi nga ipalagip kadakwada at isalon at dati umuna nga asikaswanda. Alakastan, tuygayin mo, Flora. Alaga gayam, di tanti nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script, kaniti drama, to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. Ni Apo Diyos, timang tarabay, kan mang bendisyon, iti tunggal maysa. Kat manan, naragsak kabaro atawan tayo amin, ngawan labas. Manang Biyana! Manipod ka ni Kabsat Baldo, saan napod no nagantin tayo patangatangay drama itangam sakpay na. Hello ka ni Maxi Frankie dita Germany, Bernabe Magili, ka ni Federico Benito dita Canada. Kastimanti ko na ni Kabsat Baldo. Dear Manang Biyanang, ideawan pa anak mi iti asawak, may sat ayan ti imatang ko. Awan sa bali no saan adagiti taraken ko amano. Isuda ti liwliwak, kan pagpalpalabasa kiti oras ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Ay, nagmayat yagi na tayo. Awan mo titi abay ko ni Balta. Apo, nagsapa mo ta na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kaslakay mo lang kanyang amoy oh. Baldo!
Di ka pala nakaimuk-mukat, nga madda ka manditan, nga gap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpukaw dita, bakit? Kita man, naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga paprusan. Makapasuron ka mo't baldo. Nay, Sara, bigbigat nga man, pungpungtot ka manin kanila kay mo. Apay, di nakakadimanan intemplaan iti kape. Ah, May saka mo tabakot. Awan ti bibiyang mo. bakit? Nakaluto ka ka din iti karanta? Naglutluto ak pailaang iti masida. Ay, kat agawa ama, tadapay papanak. Apay, sa di naman ayan ti papanam. Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko amanok. Nag-social mo tinda kita manok mo, taag shampoo, kan ag vitamin dapay. Ay, katuwa na, tapno na bangluda. Ay, nabaldo. Dagita manok mon, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Kakadi mabain, ah? Naganula, sasawom, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawan tinaimbag itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man na bigbigatan. Ay, mabusbusurak kan nila kay ko, Linda. Anya? Apay manan aya? Akasam, jailatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbag pa'y adya tarakan na manok, tamadigos na. Nga misuan mismo, di na pa'y masaparte agdigos. Anya? Ay na. Una yan, day di alakay mo. Ay, handa ka mat baldo barak. Handa ka na iti gagaram. Imayak ang kalando, ta umayak ko mat dumawat man rin iti babasit na manok mo. Nagita ipiyag. Apay, kurangin pa lang titarakan mo ang manok. Nagadumat tayo. Basit na nga rodo ng kal, ta napisti na iti daduma. Ay, kasta ka na Bala, umay ka nga raw, tayong ka mangala ijay kulungan da. Anya man ang dagito nga sangput mo, Baldo. Nagadumot man na nababasit ang manok. Dinawat ko na kita kani Uncle Ando. Ta napiste na kita daduma tarakin ko. Ay na, pangusaram nga ikadagita, nagadua tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak kadilang bakit ko. Dagiti lang matiliw-liwak si kamot. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, talo. Na, agora ka. Apa kasla kurang ti manok ko. Ay, bakit? Nakitam ka rin may sa taragan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita? Kurang matayin. At na mapuppukaw. Anya? Ala, ay sos, amangan no nagtalaw na. Imposible ah. Ay wano saan, amangan no adda-ayop, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kasta nga tangag pa isaw? Owen, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, win a friend, no kaya na. Ngam, amangan no di namanan mapanawan dagitay pat gan na una yatarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasim latang awisan bareng umanugot mo lang. Ay, win a friend, padasag to. Lakay, ada ka di aramidam no bigat. Awan mahit ba kahit? Bantayak lang na ito tarakan ko. Tamay, inot damot na may busan. Ah? Gusto aya? Apa ya? Nawisin ka kuma, inta makiseminar. Seminar kanuti, couple. Anyat ipaseminar da ngay. Adula amin na ita. Disturbo lang. Si kanti mapan no magagat ka. Tano siyak, jak masangaw. Anti Carla, di ko ka din nakita na iti babasit ang manok ko. Ado nga minti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, Baldaw. Ang mga muno pinarti ni baka maun.
Tadi mo kagura nati kaadat nagaduha tarakin mau baraw. Di nakabaalan nga ramidan ti kasta ante. Oreno kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo abal daw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga sawam. Amangang kiidino ilala ko na itinalimay. Di mula mo Saan na maarami ti asawak na ita, nana? Oh, amom laeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawam baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod, friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awan pa'y latbalak yung kanila kay maamaadan iti anak. Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di kamot maaddaanan iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko namot ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasam ti mapan agpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo amaadan iti anak. Ay, wala niya. O sige. Padasit tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganta iti pipinaw. Sige lang, nana. Nabsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangig ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo dayta, Sara. Apay kung mga dababasit ang manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakaw, anya. At da konsensya, kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay nga karkararagak. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw. Kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay, no adda agsulisay, siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak abakit. Apay ngagpupudot kasi mangput bakit? Masurunak lakay iti kaaruba ta abaak abakit. Apay ka di manan? Birbiro kaklaeng mo, di mang mangig ko nga unit ti manok iti balay na. Ano, nagadukit din ngayong bagbaga na. Kasta? Ala, baybayamon. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, na yun, aya. Nay, anyat kat katawan niya o na Carla. Kan agsasao kay ngagmaymay sa. Agdan samot bagbagtit yawn. Hay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, kan agsasao ag ngagmaymay sa, wan balgaw. Hindi bakit mo ati adda bagbagtit na? Mabagbagtit samot ngagpayson na tabaak. Ala, friend. Ape amang mangan kay ti mangga bigbigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akanon, friend. Iso lang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Ay na po nagsaya at kuman ngay no aginaw ako ngagpaiso. Apay bakit? Madmadi ka di tirik na? Bigbigat ngagbakbakwar ka. Ay, maululawak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasaya at pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo lakay. Napinta sa damag. Amom ka di, masikuga kun. Wanya rod bakit? Ay, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. Addan ton anak na bakit? Wala kay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Nakaida ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masad-saduta ka bumangon lakay. Si kapay man at agluto. Nalangarot No. Anya ka di ti kayat mo asinain.
Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Kun di tapingar di manok mo, akanayon mo nga aprusan. Ha? Nagdakol nga min di tapingar na. Kas na nagimas, ngal-ngalon. Pagin inawak samot di manok mo. Anya? Saan kumamot ka na? Bakit nagado mabalin mo paginawan? Pwera mo tayo jayan Isumot nga ro di kayat ko asidaan lakay. Ay na, pangasim bakit? Nandiyan lang matiliw-liwak ngayon aldaw. Di mo kumamot pagintirisanan pangaasim. Ay, apayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalandaw, apay, kas di ka diya talaga ti aginaw? Apay aginaw ka din, ni bakit mau? Nga ro dangkal. Anya nga di ramidag. Pagin inawan lang amin di alagak amanok. Ay ketugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem iti aginaw. Iso atin asayaan. Aramidam. Itid mo amin nakidawan ni bakit mau. Apay nga yang kal. Jak kabala na partin di patpatgak unay amanok ko. Ay, narigat ti mang papa ay iti aginaw baraw. Tama nga numaalisan. Anya? Apay, kayat mau ang maalisan di asawa? Ay, saan angkol? Laman langan. Oray, nadagsan tirik na kamang parte iti kapipintasan kan patpatgak unay amanok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sa nabalay, ikan kan rumanan iti adaw at tarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Ito'y tarakan ko bakit? Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Kay? Anyat sangitam nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito'y tarakan ko. Awan ton tiap aprosak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Sapay, di naman pa rin namang pili ka iti sabalya paginawang bakit. Nagadumat ti mabalin mo pagpilyan ka na iti tarakan ko. Basta saan ko maaday taoy. Dayta nga ro ti kayat ko. Kaano nga yan si daan ta dayta? Inton bingatan bakit. Ta ipapas ko pa nga aprosan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme la ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanon. Ay, win nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak pa'y kit din mailutuan nila kay kun Imbaglangan tanagagat nila kay mo. Ay, win. Win ngagpaiso, friend. Anya ngay bakit? Parce kaon siya ingungutak at tarakan ka. Kwa lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaan. Ha? Agpaso bakit? Win lakay. Ay, thank you. Naimbaglangan, nagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patpatgak ang manok ko. Okay. Anya nga rin, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di pato atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko wine. Anya, pangalak nga iti masikog apataw. No kawitan di tarakan ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Wala bakit? Mabit lang nga rin, ta agrobatak. Inakagdigos. Sige. Nakpay lang nga rod agid iribridop ko biit. Reingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatak talaga ay. Wala nga rin, bakit? Nagmayatan o kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawenlatan alakay. Ay katanya ngay, ti panaganta iti anak ta. Taraok, bakit? Tapno, kaslamat lang manok nga taraok. Pati to'y putot mo, aramidam mo ito nakaslamanok, lakay. Wala, mayat ti kastanagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya ti kastanagan na.
Ay, kano kaya mo? Bir nga samtulangan mabalbalin pa Ngem no tay pudno anagan na jak kayat tikas ta. No kayat mo, di English ta tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sam iti taraok. Kayat mo? Ay saan? Adan nakasagan na ngay panagan ko iti anak ta. Siyak, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas ken kwa na. Adamang mangag ko nga unit ti manok ni ka balay da na nakarla. Awan mo tarakan na manok ti amok. Agore ka man ta inaksiripan iti likod ti balay da. Hay, saan kayo at tumagari ang manok? Tabakan numangag na kayo manon ti among yaw, di ka bangir, why? Na nakarla? Ha? Anyat masapol mo, Baldo? Mabigbig ko na kita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Isulakit gina kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasina kanakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kanakwada, nana. Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan anasaya at ti aramid mo, nana Carla. Agtatakaw ka. Ay, kwa ngamen. Kastoy nay. Iso naramid ko tikas jay. Ta, mabusurak ngamen. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur da mo ngamen. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ko amin ida. Sana kasta atakawin niyo mo iti tarakan ko. Ay, pasensya kan Balduan. Jakon ulitin day jay. Ay nakasagana ak mangisublay kadagiti taraken mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yun to pa'y. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla akarro ba? Isumot gayam tinangala ka dagiti tarakan ko. Pinarti na pa'y kitin ati na duma. Kunak to paykat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga nga'y malakanyak to'y anak tabakag. Nagtaersi ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni Taraok nga anak ta. Tain ka asikasuan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwag bakit? Taraok anak. Agidya ka palang wahin. Taada si kasuan ni daddy. Di makulan na ito'y tarakan ko at tinakaw idi ni Nana Carla. Ison ti parche kapag tanggadam. Ay ka, mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maigup ko. Ay kituwa na bakit? Tapno adu mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Huwag bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutan pa iti pagdigos da. Huwag tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matanagan. Taun-unaan kailat nga si kaswan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan ng iti tarakan ka. Saan na kas iti at ilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ko. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatgan kayo iti anak ta. Patpat ganda kamit, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpit nga asawa. Inpamaysak nga roden ti matang ko kadagiti agina. Kadno dalangan free time ko, iso ti panangasikasok kadagiti taraken ko. Naglabas pa'y titawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abu nga mi iti asawa. Daytaman nga rod ti kapadasa kajak tupulos malipatan. Ti kabsa tunugayim mo, Baldo. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan!
Musical scoring, Eli Palacio. In your notes, variety drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagni na kada tayo amin.